Głupiś, a dodo moż daleko. Jednym słowem bredzisz. Ten kanał to niemieckie resentymenty i pruskie ciągoty obrzydliwe dla każdego Polaka. Oberschlesien ist mein Liebesheim. Witam Was, Rostomili, w takim nietypowym filmie, pierwszym tego typu na tym kanale. Zobaczymy, mono jeszcze kiedyś coś takiego zmajstrujemy. Negatywne komentarze pod moimi filmami. No toż, jadymy. Małgorzata Manecka pod filmem o hełmie pisze: szkoda, że filmik pełen jest wycieczek personalnych, a nie skoncentrowany na faktach. Po co wciskać swoje antykościelne teksty w tego typu filmiki? Jaki tego cel? Ja nie będę tego komentował, bo za długo to by trwało. Jeśli chcecie, to szajbnijcie w komentarzach, co na ten temat myślicie. Jedziemy dalej. APSK pisze: jedno pytanie mamy. Dlaczego podkład muzyczny do filmów stanowi piosenka w języku niemieckim? Jest to okropne. Przecież mieszkamy na Śląsku, ale w Polsce i mówimy po polsku. A śląskich piosenek jest mnóstwo i to bardzo pięknych. Może to zmienisz? Proszę. Henryk Starosta, chyba pod filmem o autonomii, o marszu, pisze: Raś, odkryłeś się i jestem w domu. Dodaj do tego jaskółkę śląską i kończymy dyskusję. Możesz dalej fulać o autonomii. Ten sam autor pod filmem o Łożeszu pisze: gość. Chłopie, przestań się wysilać z tą swoją naciąganą śląską godką. Kto dzisiaj na Śląsku godo? Na przykład kuchni. Chyba tylko ty. Ta twoja godka wprost denerwuje. Tak i o łaziskach i Mikołowie. Jestem Ślązakiem od urodzenia, ale taki język w twoim wykonaniu to żenada. Glajzy, bana, Feuerwehra i tym podobne. Za dużo germanizmów. Chciałbym to skomentować, no ale za długo by to trwało. Szajbnijcie, co na ten temat myślicie. Ten sam autor dalej pisze, Henryk Starosta: jeszcze jedno mnie mierzi. Ciekawe, że nie interesujesz się i nie pokazujesz takich miejsc jak Pasterniok w Orzeszu, Gronie w Mikołowie i wiele innych podobnych miejsc, gdzie w 1939 roku rozstrzelano, pomordowano powstańców śląskich przez takich fanatyków podobnych tobie, bohaterów, których ty nazywasz bandytami. Czy w twojej pracy magisterskiej też ich tak nazywałeś, albo w ogóle pominąłeś? A to też jest historia tej ziemi, mojej ojcowizny. Miej to na uwadze. Toni pisze pod filmem o Żorach: chroń, panie Żory i inne miasta Śląska przed takimi przewodnikami. Po pierwsze, to Polska nie przyszła do Żor w 1922 roku, ale Żory były w Polsce, o czym dobrze wiesz, ale nie wspominałeś i nie pokazałeś księcia Władysława. Według ciebie Sowiety przepędzają w 1945 z Żor nazistów. Bo gdybyś powiedział, że Niemców, tu z małej litery szajbnięte, przepędzili, to byś był z Raś, też z małej litery. To byś nie był z Raś, przepraszam. Dalej. Kamil Przystał. Tak, tu że kto uciął. Co on pisze? Czekałem na jakąś satyryczną puentę. To jest pod filmem o tym, że Poloki zniszczyły Śląsk. Tam taki krótki filmik o Lipinach, taki 2-minutowy. Czekałem na jakąś satyryczną puentę, której nie było, więc odbieram filmik dosłownie. Podsumowując, Niemiec to dobry pan, bo dał, bo postawił. Polak, bo my nie jesteśmy Polakami. Przespałem jakąś wojnę, natomiast zabrał. A co najważniejsze, to nam trzeba kasy. Mają dać kasę. W sumie nie mówisz za co, ale mają dać, bo tak. I to nie tak, że myśmy zaniedbali kamienice, w których żyjemy.
że wiele kamieni zniszczeje, bo 100% to mieszkania komunalne i każdy ma wszystko w dupie. Niszczeje, bo Polok nie dał, Niemiec ludzki pan, bo by dał. To się w sumie wpisuje w ostatnią postawę większości Polaków. Roszczeniowe, daj, należy mi się. Dobra, trudno. Fajnie się oglądało, ale zbieram się stąd pyrsk. No to nikt ci nie każe oglądać. Zdzisław Kloze pisze: głupiś, a dodo moż daleko. Jednym słowem bredzisz. Jakby ludzie dbali o swoje pomieszkanie, place i chodniki, to by im się nie rozlatywało. Ci, co budowali, też mieli w tym interes, a bieda jeszcze bardziej piszczała niż za PRL-u. Ale co ty możesz o tym wiedzieć, jak ci na świecie nie było? To też o tym samym filmie. Dalej. Pod filmem o żorach Jędrzej Balcer pisze: bardzo fajne robisz filmiki, bardzo ładnie opowiadasz, ale może o sprawach powstańców i żołnierzach wyklętych się nie wypowiadaj w ten sposób, to ich obraża. Pod filmem o hełmie Jerzy Ryszka pisze: rozróżniasz takie terminy jak język, wara i dialekt? Poducz się przy pomocy Wikipedii. Nie wymagam lektury publikacji Kazimierza Nicza, bo chyba nie wiesz w ogóle, o czym mowa, a potem możemy rozpocząć poważną dyskusję. Pod filmem o Wirku Dawid Szostak pisze: śląska wojna domowo? Zakłamanie historii rodem od Adolfa H. Korfanty by ci do życi nakopał. Dosłownie czytam, jakie szarpnięte. A co z wiarą? Ślązacy, czyli Polacy, byli katolikami, a podciepy niemieckie protestantami były. Czyżby? Heinrich Dudek pisze: chłopie, zmiłuj się, szanuję twoja wiedza, jest to wszystko bardzo interesujące, ale jo ciebie słuchać nie umia. Albo godosz po śląsku, albo po polsku. Chcesz za wszelko cena godać przez ciebie wymyślono śląsko-gotka. Operujesz słowami, które ani w polskim, ani śląskiej gwarze nie istnieją. Proszę cię, zmiłuj się. No było po śląsku szajbnięte, no tak nie do końca. Pod Świerklanami i Jąkowicami, pod tym filmem Wotan pisze: polskie obozy? Sowieckie, prowadzone przez Żyda. Wstyd takie fałszywe informacje powielać w trakcie trwania wojny na wschodzie, gdzie Putin i jego hordy Moskali znów mordują. Pod filmem o żorach Norbi 80 pisze: ten kanał to niemieckie resentymenty i pruskie ciągoty obrzydliwe dla każdego Polaka. Janusz Paczuła pisze: naucz się historii, prawie 600 lat Śląsk był czeski, nie kojarz z obecnymi Czechami. Polska królowa była we Francji, jakoś Francja nie jest Polska. Królowa Polska rządziło, tu jest tak dosłownie szepnięte, na Skandynawii i jakoś Norwegia nie jest Polska. Tu były śląskie ziemię, szepnięte, ale polskie, piastowskie, więc ucz się i nie pindol. Janusz Paczuła pisze: jak cię spotką, to ci tak zasadza, że nawet Lufthansa takiej szybkości nie osiągnie. Nie jęczmień i nie napiszcie jednych na drugich, jak ten rudy Volksdeutsch. Czekam, aż mi zasadzi. Że się na razie nie doczekał. Kto z 1979 pisze po filmie o Zębowicach: Zębowice były najbiedniejszych gminą, nie wiem jak obecnie. Rządząca przerodzinę, która nie dopuszcza nikogo innego do władzy i inwestycji, tak wygląda ta mniejszość niemiecka. W samych Zębowicach ludzie zazdrośni i wredni są w stanie powiedzieć każdemu, który mieszka już długie lata w tej miejscowości, że ktoś ze Zębowic nie jest i nie może siebie zaliczać do mieszkańców, a nawet powiedziano jednej osobie, że pochówku powinna sobie szukać swojej miejscowości, bo nie jest rodowitą Zębowiczanką. Nie można do tego zaliczać Radawia, które to naprawdę potrafi się jednoczyć i trzymać razem. Jak można nazwać powstańców śląskich bandytami? Koleś powinien być zgłoszony do odpowiedniej instytucji. No, czekam. Janusz Paczuła po filmie też o Zębowicach pisze: czy to
Czy to ziech, że powstańców śląskich nazwał zies terrorystami i mordercami? Powiat ci, cymbale, prawda. Twoi dobrzy Niemcy miasto Wieluń zbombardowali, na Śpiku zginęły całe rodziny. Na Woli zamordowali kobiety, dzieci, starców 60 000. Około 8 000 spalono i zmielono kości. Na Mazurach, z małej litery, razem z Łotyszami, z małej litery, wymordowali parę tysięcy cywili. Getto w Warszawie, z małej litery, w Łodzi. Obozie dla kobiet z noworodków, zupę, gotowanie dla więźniarek. Dzieci wrzucali do płonących domów przez okna, obozy pracy, obozy koncentracyjne itd. Długo by wymieniać. Rodzina Ulmów, ty baranie, bój się Boga za te twoje jęczenie i wybieranie morderców. Takie kreatury stąpają swobodnie po naszej śląskiej ziemi. Myślę, że w końcu trafisz na kogoś, który wytłumaczy ci gnido w inny sposób jak ja. Helena Moj pisze: ty durny Helmucie, jeszcze jak mówisz po śląsku, spoko, z tymi nazwami po niemiecku i hajmacie, to myślę, że tobie odbiło. Pod filmem Łożegowie Goduli Hebziu Maria Mróz pisze: fajnie, ale podkład muzyczny mi się nie podoba. Nie, dla niemieckich szlagrów. Jesteśmy w Polsce. Czyżby? Myślę, że na Śląsku. Świętochlowice i zgoda. Pod tym filmem AMLS Emulus pisze: niemiecko-żydowska propaganda to wypad od Polski bez problemów. No, jeżeli na Śląsku, nie w Polsce. Radlin. Pod filmem o Radlinie Adrian Olszówka pisze: witam, znam osobiście księdza proboszcza i myślę, że twój przekaz względem księdza nie do końca jest obiektywny i uwarunkowany z góry jednostronnie i chyba specjalnie wyszukujesz takie miejsca, żeby robić zamieszanie, delikatniej mówiąc. Dalej. Pod filmem o Świętokrovicach i zgodzie Arek Kramny pisze: typowa gebelsowska propaganda. Niemcy ino kłamią, Rudy tym zarzadzali. Polaki były pod ruską okupacją, a ten Pejs nie był w Oświęcimiu. Kolejne kłamstwo. Pod filmem o śląskiej autonomii Marek Klus pisze: ale w tle puszczasz niemiecką piosenkę. Zakłamany jesteś, człowieku. Żadnej z ciebie Ślązak. Grasz w co? Pod filmem o Żorach Dani L. pisze: tu wszystko rozwalone. Prywatne groby sprzed 150 lat mają prawo być w gorszym stanie. Tak jest wszędzie. Obowiązek dbania spoczywa na następnych. Tekstu o żołnierzach wyklętych nie komentuję, bo świadczy to o prowadzącym ignorant. Niech zgadnę, jaką szkołę skończył, skoro wydaje takie werdykty. A co wiesz o historii tego cmentarza? Wchodzisz tam, zakłócasz spokój zmarłym, robiąc z siebie błazna dla wyświetleń, które i tak są marne. Uprzedzając pytania, nie jestem za PiS ani za Konfederacją, ale takiego zachowania, jakie przyjął pan na filmiku, też tolerować nie będę. Po filmie o autonomii Fallen Angel pisze: nie podlizujcie się z tą autonomia i marszami, po co? Janusz Trawiański pod tym samym filmem pisze: Śląsk to jest Heimat czystych Polaków. Tego już żaden nie zmieni. Będzie konflikt i tyle, jak za dawnych czasów. W życiu się nie zgodza na autonomia pod rządami jakichś kochutów, niemieckich pucybutów. Łukasz, słyszysz? Redutowy. Pod filmem o reduutowach Piotr Mukas pisze: zdobywom najwyższa hołda. Rajzy Górny Śląsk 39. To język fonetyczny, służy do nauki języka. Nie jest to pismo śląskie. Dlaczego tego używacie? Wystawiacie Śląsk na pośmiewisko. Pod filmem o autonomii z 2021 Marek Klus pisze: jesteś gorol. Ciekawe. Jak czytać po śląsku? Pod tym filmem widz Kulabres pisze: to mnie prymityw totalny. I to tyle. Bez 1,5 roku zebrał Żech takie nieprzychylne komentarze. Większość z jej Żech tu przedstawiał. 1,5 roku mu ten kanał. Myślę, że za rok się też trafimy na takim filmie. Jeśli chcecie takie podobne filmy terowski bez zima, to szajbnijcie, co jeszcze byście chcieli, bych wam tutaj przekazał. To tyle na dzisiaj. Chowcie się.